Ya Allah, maafkan kami sering melalaikan sholat, jarang baca Quran. Ya Allah, maafkan tubuh kami berlinang maksiat. Mata sering melihat yang haram, lisan berbohong, ingkar janji, fitnah, ghibah, istighfar. Ya Allah, maafkan tangan kemaluan kaki kami. Jika di antara kami ada yang pernah berzina, istighfar. Ya Allah, maafkan kami jika kami sering membenci takdir-Mu